D yiwen usteqsi i d-yefka yiwen umusnaw di lweqt-nni, asmi akken i ttɛawaden i wayen yeɛnan akk tamezdayt. Muqlet d acu d-yenna? Yenna-yak acḥal n leḥwayeǧ swayes i tzemreḍ ad tɛiceḍ neɣ ad twaliḍ lferḥ-agi d lehna-agi, cette assurance. Yenna-yak tlata n leḥwayeǧ. Lḥaǧa tamezwarut, ilaq ad teẓreḍ acḥal meqqer ddnub-ik. Ilaq ad teẓreḍ amek i k-issebɛed ddnub-ik ɣef Sidi Ṛebbi. Ilaq ad teẓreḍ belli d lḥaǧa grave, ma zemreɣ ad d-iniɣ. Iwɛer ayen din. C'est grave. Ddnub, c'est quelque chose swayes i nqehher mliḥ, mliḥ Sidi Ṛebbi. Acḥal meqqer ddnub-iw, acḥal meqqret lmizirya n ddnub-nneɣ. Tagi lḥaǧa tamezwarut. Lḥaǧa tis snat i k-yenna umusnaw-agi, umbeɛd ilaq ad teẓreḍ acḥal meqqret leḥmala n Sidi Ṛebbi ar ɣur-k, i wakken ad k-id-yefdu. Acḥal teswa ssuma swayes i k-id-ifda Yasuɛ Lmasiḥ, swayes i ixelleṣ ssuma n ddnub-nni-inek. Ssuma-ines d lexlaṣ n mmi-s Yasuɛ Lmasiḥ, d idammen-is yuzzlen ɣer ṣṣalib, d leɛtab-nni i yenneɛtab Umeɣlal ɣef laǧalt-inek. Xas akken kečč ur tuklaleḍ ara, d acu txedmeḍ keččini? D acu ara txedmeḍ ass-a? Ayen akk ara txedmeḍ ad yuɣal kan d ccekran, d leḥmadi i Umeɣlal. Tu ne mérites rien. Je ne mérite rien. Ur uklaleɣ acemmek, ur nuklal acemmek. Lameɛna d leɛnaya-s kan. Lɛenṣer n leḥmadi d ccekran d leɛnaya n Umeɣlal. D ayen akken i yexdem Yasuɛ Lmasiḥ. Ilaq ad d-fiqeɣ s wannect-agi. Lḥaǧa tis tlata, d acu ara xedmeɣ i wakken-nni ad s-iniɣ tanemmirt i Yasuɛ Lmasiḥ? Tlata-agi n leḥwayeǧ. Amek beɛdeɣ s ddnub-iw? D acu i yexdem Yasuɛ Lmasiḥ? Annect-agi zemreɣ kan ad s-iniɣ tanemmirt, ulac d acu zemreɣ ad xedmeɣ nniḍen. Atan d acu d-yenna umusnaw-agi. Ilaq ad